ADC no vote kwbang vote bai kwplai khaide. Greater Tipra Motha khe phainai chongmari ADC no vote kwbang vote bai kwplai khaide. Chongmari ADC no vote de. Vote de, vote de. Khe NRC chalu khlai ADC no vote de. Vote de, vote de. CAB no protar khaide ADC no vote de. Vote de, vote de. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Ni bising khopjago, omono se simana, omo last boundary no kwlai omo, oro prai 130 families ni 300 above voters je bwskang chongmari o, o andro somari o vote rwi kwplai khaina bagwi o kamini joto lukurok bwskango phaikha, tai borok swmai bo tangkha, tei kwchak kuphur hwnyawi chini ha bubarono kwplai khaina hwnwi. Bo bodol yagrwi phai? Maximum IPFT. IPFT. BJP khe kwrwi da? CPM, BJP bo tongo. BJP ni khe khorok bwswk, bwswk nukhung? Tin char voter. IPFT khe bwswk nukhung? IPFT ni maximum tei CPM ni maximum 50. Hamjagwi jotono chwng vote rwnai. Bo bodol no yakarwi phaimani norok? Bubagra no hamjagwi phaimani. Chwng bubagrani bagwi onek char panch bar no chwng wngkha thangkha misil. Norok khe bo bodol no yakarwi phaimani tini bubagrani banner rom phaimani? Chwng khaito puila khaito CPM bo phai phaikha. Erpore IPFT o bo thangkha. IPFT ni chwng tabor. Tamo yok sama mankha IPFT o thangwi? Chwng kon phan maya. Hwnkhe oro khe yok soman da mano? Khe phiyokjakno? Yoga nahai ma tok da bubagra no se chwng. Bwswk jor tei bisas? Bubagra khai chwng onek bisas khai. Samung kaham da khaino? Noni kamini bumung khai? Joy Kumar Para. Khe Robindra Debbarma, ang agi puila o CPM khaimani no. CPM no yakarwi ang 2018 o IPFT happaikha. IPFT tabuk 4 bosor dhori choli tongo. Kunu kaisa facility kwrwi ba manthai sokthai kwrwi. Abono yakarwino ang tini chini Pradyot Kishore Maharaj ni dol, Bubagra. Motha dolo, Bubagra ni dolo. Obono chini bobisotni chwngno naikol sinai hwnwi ang tini oro hamjagwi Tipra Motha ni sami potaka o samil khaidi. Nongno khe tamo hwnwi rok ringwi tubu? Chwngno de, chwngno ba tam hin ringnai Tipra Motha chwng obo sara tai kuno khaiwi Tiprasa thangnani lama kwrwi obo hai kheno chwngno borok ringwi tubui ang nijebo hamjagwino phaikha. Tomungno ADC chongmari o kwplai wngkhe nongni bagwi samung kaham khainani hoitoba nongno phiyoknani bwkhak nongno tamo kok rwkha? Chwngno ADC chongmari manwi chini Maharaja to onek protishruti rijak. Dorena chini twi kwrwi jaga twi wngnai, lama kwrwi jaga lama wngnai, college kwrwi jaga college wngnai, obo hai khe chwngno protishruti rijak. Samung da khaino? Samung to 100% no khainai borok. Obo hai kheno ang bisas khlai ani poriskar khai oro ongkhorwi phaikha ta. Samil wng phaikha. Sinimung kisa rwgadi ta. Sinimung ani bumung khe Robindra Debbarma, ang Joy Kumar Sordar Para.